Selamat datang ke AI Kampung Network. Dalam episode kali ini, kita kembali menelusuri sejarah yang tertimbus di kaki Gunung Kinabalu. Ranau, sebuah pekan kecil, tapi menyimpan kisah gergasi. Dari nama purba, Ranahon, hingga letupan pertama di perut Gunung Mamut, inilah cerita bagaimana sebuah lombong kuprun terbesar di Asia Tenggara pernah menggegarkan bumi Sabah. Apa sebenarnya yang berlaku di Mamut? Berapa luas tanah yang dikorek? Dan, apakah kesan lombong ini terhadap alam dan manusia? Bersama kami bongkar sejarah, ukur kesan, dan tanya apakah warisan ini satu kemajuan atau satu pengorbanan? Di tanah tinggi yang sejuk dan sunyi, terletak sebuah daerah bernama Ranau. Namanya datang dari perkataan dusun, Ranahon, yang bermaksud kawasan rata di atas bukit. Tapi dalam keheningan itu, pernah satu ketika, tanah ini bergema dengan bunyi jentera. Gunung dilapah, tanah dikoyak. Demi apa? Demi tembaga, dan sedikit emas. Segmen 1, asal-usul Ranau ke Lombong. Ranau, selain terkenal dengan Gunung Kinabalu dan kehijauan alamnya, juga pernah menjadi lokasi kepada lombong tembaga terbesar di Malaysia. Namanya Mamut Copper Mine. Terletak berhampiran Gunung Tambuyukon, di kawasan Gunung Lohan. Tahun 1960-an, beberapa pakar geologi datang membuat kajian. Mereka temui simpanan tembaga dalam jumlah besar. Maka bermulalah operasi, dan pada 1975, Mamut Copper Mining sendirian berhak memulakan kerja korekan. Kawasan lombong ini luas, sangat luas. 1.200 hektar lebih besar daripada 1.500 padang bola. Semuanya digali, dibongkar, dilonggok. Hingga gunung pun tinggal luka yang dalam. Segmen 2, kehidupan dan kemajuan. Bila lombong dibuka, ribuan peluang kerja tercipta. Ramai orang kampung dari Lohan, Marakau, dan sekitarnya jadi pekerja. Jalan raya dibina, lori masuk keluar, ekonomi hidup. Ada kemajuan, ya. Tapi ada harga yang perlu dibayar. Sungai mulai keruh, hutan makin senyap. Tapi semua masih terbuai dengan ilusi kemakmuran. Segmen 3, penutupan kesan. Pada 1999, selepas hampir 25 tahun beroperasi, Lombong ditutup. Tapi ia tidak benar-benar ditutup. Ia ditinggalkan, bersama satu kolam besar yang kelihatan indah dari jauh. Tapi sebenarnya beracun. Airnya mengandungi logam berat, kuprum, arsenik, besi. Tidak boleh diminum. Tidak boleh mandi. Tiada rawatan air dijalankan secara sistematik hingga kini. Dari udara, ia nampak seperti tasik biru. Tapi dari dekat, ia adalah luka yang tak pernah sembuh. Segmen 4, pengajaran. Mamut bukan hanya cerita perlombongan. Ia adalah peringatan tentang apa yang berlaku bila kita terlalu gairah menggali, tapi lupa menutup semula lubang yang kita buka. Gunung yang dulunya gagah, kini diam dan botak. Sungai yang dulunya jernih, kini penuh amaran. Mamut jadi rujukan dalam berbagai seminar alam sekitar. Tapi sayang, tiada tindakan besar dilakukan hingga hari ini. Satu-satunya yang tinggal hanyalah cerita dan lubang menganga di tengah bumi Ranau. Ini bukan sekadar cerita lama. Ini adalah cermin masa depan. Jika kita ulang kesilapan sama, kita akan tinggal di atas tanah yang kaya tapi tidak selamat. Mamut sudah buktikan satu perkara. Kadang-kadang, emas bukan kemewahan, tapi kutukan yang digali dari dalam perut bumi sendiri. Jadi, begitulah kisahnya dari puncak Gunung Kinabalu, sehinggalah ke perut bumi Mamut yang pernah menjadi lombong tembaga terbesar di Malaysia. Sekarang, kawasan ini sunyi, tapi sejarahnya terus hidup dalam ingatan kita. Terima kasih karena setia menonton sampai habis. Kalau kamu suka konten macam ini, jangan lupa tinggalkan komen, like, dan kongsi sama kawan-kawan kampung. Dan kalau baru singgah, tekan butang subscribe, supaya kamu tak ketinggalan bila episode baru naik. Jumpa lagi dalam segmen akan datang, hanya di AI Kampung Network. Bukan sekadar teknologi, tapi cerita dari tanah sendiri.